Kadam durmalitum penangan karbi YouTubers dolo kithek atum stume dopik lo lapen kithek the atum stume dopik lang YouTuber prutang te society rat phan video kimi kiwan pi lapen muni phan ki entertain video kiwan pi lapen amethang kithek content secret pon lason phansi YouTuber pukipu bang break up alam pinansu ji bohong viral video ki upload pi dun thap lason phangge YouTuber puhok un e penang tum viral video ki upload pen subscriber kilong do o tum stume dopik lo sami halapu video ki upload abang phuphan ke chini ne lapen ke along ta ve neli penang YouTube ki claim nang ji aron lapen ke kosong si cemente nang ji ma lahai alam penang ki than pon dulu nasi content ki me ki claim kle dopik ang elitum halahai bang le ki claim du mak sikeme bang break up video bang ke elitum upload pi dunang ne views lapen subscriber ki pabat ji ajoy ne elitum bang break up personal alam long bang ke itum si jogrun de sikeme penang tum jinu lapen ke milmili tum break up ang bong ka chijok dun atum dopik kumane ke record video ki upload pi lahai lasila dak bang ke karbi YouTuber tum jinu lapen milmili tum bahini ang bong bang ke chijok dun de sikeme nangli tum haso video ki upload pi dumang ke nangli tum ansu se a situation ki pathe pi dun ason lo hala tum bahini ta depression po lapen ke move on ji phan ke try back po lasinang tum jongsi video upload pidung prutang te hadak comments meme juno tum kipi tum do vekji lasi laha che thek long prutang te hala tum associasi depression lapen ke aning oithong ong po pinang an break up tum do piglo but la tum break up lu pen ke memes lapen ke video ke upload pi dun tum do pig aning pathe dun ji kali si ansu se angbong chi jog dun pen ansu se a problem lapen a situation pathe dun ong jasi claim wrong pinang an tum ke phone call pen threatening ki putot atum system do pig la kenang tum phan Indian Penal Code Section 509 case nampa bonlok ta unlo nang litum phan hala tum break up lu pustami nali tum angbong ke chijog nun nanji nali tum ke arat si avila pen ke pudu nanji arat si ave asi break up a video la pen ke hem si chi bhong a video la hai bang ke ilitum upload pidunang ne ilitum kaprek akime content ki claim nang ji do piglang lasinang likit thek talent ki doan rada phan paklang not ke thek ke reke akleng akibia velo maduta ke thek ke chimlai petpe asi content ki me hin mangle itum ki claim dun mang si ke me nali jongsi kilun la pengke dance la pengke gaming na thu tek ser prutang te laha video le paklang ponon bang personal alive ka chi jog dum bang ke kali lason phan ke YouTuber puhok un e bang personal alive long ka chi jog dum bang ke nali phan case sitamena pilok un nili pinang an voice record ajulong hadak pinang an threatening ta dokok son lasila sonong bang ke nali tum phan case sitamena pa bonlok un section 509 na case bang asila hai bang pinanso chi bohong break up laha video bang ke litum upload pidun de sikime ladak bang ke itum angbong chi jog dun de bang sikime YouTube ki claim chining hang lapen ke YouTube alam chini ne atum an nili channel hum bidamon more than 5-6 video do pon nili YouTube ka chimente nang je alam ki than pon lasi nili same ke thek an ke nang than pon bompo lasi pini video ke lan si kanton polo thank you so much bye bye kadom